¿Cómo están? El himno es muy, muy bueno, ¿verdad? Creo que ustedes se cautivaron por completo. Nanakaxa askinjampuniw jikxatasipxarakta, jichhaxa wali suma jumanakaxa Taytun arunakapa jathañäni. Hechos libro thaqt'asipxam, jaljapasti 16. 9 t'aqata, 19 t'aqat nayraqataruw ullart'añäni. Jikxatapstaxa nayaw ullart'araki. Uywirunakapasti jan juk'ampi uka tawaqu tuqi qullqi jikxatarixa Pablompiri Silasampir katuntasinxa jach'a plazaruwa irpapxi. Autoridadanakan nayraqataparu, juicianakan nayraqatapar purisinsti jupanakaru sapxiwa: Aka judío jaqinakaxa markasaru pixtupxi, jupanakaxa kawkïri saräwinakatixa jiwasanakan jan wakiski katuqki lurañasa ukanakwa yatichapxi, jiwasanakasti romanonakastxa sasa. Ukatsti jaqinakax jupanakat contraw sartapxi, juicionakasti Pablompi Silasampi isinakamp thathuyasa ukatxa jawq'apxaraki. Ukhama walja jaqinakasti jupanakaruxa carcelaruwa uchantapxi, cárcel uñjiristi walpun uñjata sasaw iwxt'apxäna. Ukham uka aru katuqäsinsti cárcel uñjirixa juk'ampi manqharuwa jupanakaruxa uchanti. Ukatsti mä maderat lurata sipusata ñayaw kayunakapxi achuntayi. Ukampisa niya chika arumaxa Pablompi Silasampixa oración lurapxäna, ukhamaraki Diosaru q'uchupxarakïna, mayniri presionakasti ukanakxa ist'apxarakïnwa. Ukampisa akhamatwa mä jach'a uraqi qhatatixa uñsti, cárcel cimientonakan unuqtañanakama ukatxa taqi punkunakxa jist'arti, presionakar ñach'antat jaq cadenanakasta jarartaki. Cárcel uñjiristi ikit sartasinxa, cárcel punkunak jist'arkïnwa, ukatwa uka espada apusinxa ukhamwa jiwasañ munaña presionakaxa jalsuwayxapxäna sasa. Ukampisa Pablompi jach'a art'ata jan kuns taqiniw akanakatsti sasa, ukatsti cárcel uñjirixa michaqa qhana maysina jak'anki cárcel manqharuxa jalatan wali khatatisaw Pablompi Silasampixa nayraqataparux killt'asi. Ukaspachaw jupanakar anqar ipsuwan jiskt'atsitata. Kuna lurañaxa sawakisi nayaxa qhispiyasiñaxatakixa sasa. Pablompi Silasampixa ukxaruxa sapxänwa: Jesucristo Tatitur iyawsam ukatwa qhispiyasita jumasa utamankirinakasa sasa jupanakarsa. Akhakama ullart'añäni. Kunasti aka Taytun arunakapa uñjatan ukkhaxa, jaqinakaxa, khitinakatixa iyawsapki Tatituru, jupanakax wali t'aqhisitjam uñjapxi. Nayax uñjat ukkhaxa, aka Cocto, Champali, uka tuqinakan nayraqatpachakat ukkhaxa, qalltan nayax aka Taytun arunakapa qhanañchkayät ukkhaxa, jan walt'äwinakax utjarakïnpi jakawixanxa. Ukat nayaxa chiqpachansa nayaxa janiw ancha jan walt'äwinaka uñjkarakti, iyawsaw tuq jakkasina. Ukatxa aka arunak katuqtana iyawsaw tuqa ukkhaxa, Tatitun wawanakapapï kutxaraktan, ukata qhispiyawsa katuqxaraktan. 1962 uka maranxa, kuna uratata nayaxa Taytun arunakap ullart'kayät ukkhaxa, Levítico uka libro ullart'askayäta. Ukata, kunjamatsa jiwasan juchanakasaxa qhispiyataxatayna ukanaka. Ukat jiwasan iglesiasanxa, uka akanakat parlkasinxa, jupanakaxa kunjamatsa qhispiyaw katuqañanakapa ukxa. Ukaxa llakt'asiñjamarkinapï, ukat yaqha walja iglesianakan janiw iyawsapkäxan Tatituru. Inasa jupanakaxa Jesucristoxa yatipxäna jupanakax Jesucristox ch'akatat jiwatatapa, ukat janiw jupanakax iyawsapkänti, ukat nax mä seminario tuqi nayaxa aka arunaka qhanañchiriw sararakta. Kunatitix jiwasa lup'tan aka uraqitxa walja iglesianakapï utjaraki. Walja iglesianakanxa, iglesianakanxa mä cruz uskt'ataw iglesianak qhipana. Ukatxa yaqhipanakanxa Jesucristo cruz tuqin jiwi sasas q'uchupxarakipï. Usanakax jiwasax saraktanpï, jani jiwasaxa katuqatäxtanwa sasina. Mä qurïkaspas, qullqïkaspas ukhama, ukhamäkaspas ukhama. Tatitu uka Jesucriston Corderop jiwasaxa ukan, uka tuqiw jiwasax katuqatäxtan sasina. Qhanapuniw ukanxa jiwasaxa Jesucriston wilap tuqiw katuqtan qhispiyäwi. Maynix Tatitur mayi ukhaxa taqiniw sapxi juchararätan sasina. Walja iglesianakanpuniw ukhamäpxaraki. Uka kunjamtix maynixa q'uchu. Janiw jupanakaxa yatipkiti, ukham ist'asin kunjamsa ukhama yatisina, kunjamsa jupaxa llakt'at jikxataspacha. Naya juchanakam laykunax jiwtha, ukat jumaxa wali q'umaw tukuyatäxta jumax sasina. Tatitutix ukham saspa ukhaxa. Ukata mä jan walt'äwi uthaspa, walja iglesianakan aka muntpachanxa sapxipï, jiwasaxa juchararätan sasaw sapxaraki. Ukat jiwasanakaxa, jiwas qhanpï saraktan, jiwasatix juchararat, Tatitu Jesucristox cruz tuqin jiwawayaraki, ukat nayax siskaki juchararät sasinxa, jupaxa Tatituru saykatkaspa ukhamapï, Jesucristorux jan walpï uñjaskaraki. Kunats nayaxa siksta sappachaytu nayaru. Kunja, janiw maynis utjkiti, mä jaqis utjkiti, aski jaqix sapï sarakix, aka arunakapanx sipï. Janiw maynisa utjkiti, justox sasina. Ukat jumax justuñama sasina. Juma justuñatakixa, Jesucristo wilwarti ukaxa, ukaw jupax q'al apaxaraki. Janiw mä juchasa quedasxiti, ukham Tatitux luri, ukata aka arunakapanx sipï. Ukat kunawsatix jiwasa uñjatan, urasaxa qhanañcharaktanpï, uka arknaqäwinakas utjaraki, kunawsatixa jan qhanañchkayäta ukhaxa. Nayaxa Tatitun wawapätwa nayaxa. Tatitun katuqata. Nayaxa aka uraqin wali k'uchi Tatitun awatiripätwa. Janiw cárcel tuqirus sarkta, janiw nayar khitis arknaqkarakituti, janiw khitis nar nuwjkarakituti. Kunawsatixa aka Hechos libronxa parlixa ullart'tan ukha Pabloxa, Tatitun arunakap qhanañcharakïna. Ukatxa, kunawsatix jupaxa, jupa aka Asia tuqin jan aka Tatitun arunakap qhanañchañ, ukat jupaxa, nayaxa arunakam qhanañchañ muntha kunas kamachi sapï sarakïn jupaxa. Ukat Tatituxa, janiw aka Pablox uka tuqin qhanañchañap munkänti. Ukat Pablox kuns luri. Ukat Europa tuqirurakiw sararakïna Pablo. Uka Europa tuqir sarasinxa, ukan aka kunawsatix ullartan aka arunakxa. Mä warmi, supayan mantat warmirupï qhanañcharakïnxa. Mä jaqin ukan yanapiripanaw jupaxa. Jupaxa yatirïnapï ukat jupaxa, jupa manqhin supaya jakatapa. Aka warmixa, uras kunastix Pablox qhanañchkäna ukhaxa, jupaxa Jupax Tatitu sasina, uka, jupaw aka Tatitun arup qhanañchi sasina. Ukat jupanakax larusipxarakïna. Nayaxa jani, ukat taqiw jupanakax larusipxarakïna. Ukat Pabloxa, Pablox qhanañchampi, jupax qhanañchan ukata, jichhürux jan jutaspat aka warmix sasina. Aka luqhi warmi jutasina, akana jan waliru puriy sasina. Jupaxa jamasat qhanañchäna Tatitun arunakapa. Kunasa wali importanten aka arunaka. Uka warmi jutasinxa, mä supayas saskaspa ukham jupaxa wali lart'asaw jutarakïna. Ukat jupaxa sarakïna, wali sum parli sasina. Ukat Pabloxa, ukat colerayarakïna. Janiw qhanañchapkänti, taqiniw larusipxän ukat sarxapxarakïna, chiqpachansa. Ukat aka warmit jamasat sarañäni yatichiri sasina. Ukat mä urupi jupaxa qhanañchaskän, ukat jupaxa mä supayjam jutasina, ukama jupa manqhin mä supayaw jakarakïna. Ukat Pabloxa janiw kamachañs purkänti. Ukat jupas Jesucriston sutipxaru mist sum Satanás sapï sarakïna. Ukat aka warmixa, ukata Tatitun arup ist'asin jupaxa mistxarakïna. Ukat uka warmixa amukiw uka tuqin jikxatasxarakïna. Ukata, ukatxa. Ukat jupaxa mä esclavorakïn, jupax katuqarakïn qullqi, ukat jupaxa. Ukat janiw supayax jupanqänti. Ukat janiw jupaxa kunsa, janiw yatirïqarakïnsa. Ukat jupaxa, ukat jaqinakaru tanthapisinxa, uka tuqinx jupaxa, ukat juparu, Pabloru arknaqayarakïna. Ukat jichhaxa aka romanos jichhaxan, ukatpi Pabloruxa nukapxarakïna, ukat cárcel tuqiru apantapxarakïna. Ukatxa, ukat walja jaqinakaw uka jucha taypin ukham jakasipkaraki. Urasax yaqhipaxa aka qhispiyaw arunakamnïxarakipï. Ukata kunastix maynix aka arunaka arxay ukhaxa qhispiyañ munaraki. Ukat mä jaqixa jupa contrapuniw sartaraki. Ukata mä uka, ukat Pabloxa aka arunak qhanañchkän, ukat jupaxa cárcel tuqir apantapxarakïna. Ukata wal juparu nukapxäna, kunastix sartkän ukhaxa arumäxäna uka tuqina. Jumanakan jakäwinakam jan walt'äwi utjkixa, akham jan walt'äwi ukat jumanakax colerata, kunats ukhamäpacha, kunastix jumanakaxa colerasipta ukhaxa. Supaya ukhaxa wali k'uchisiraki. Nayaxa ukata, nayaxa jumati wali, wali k'uchiki jikxatasi ukhaxa. Ukata aka qullan ajayuxa ukan sartaraki. Janiw maynixa jiwasaxa ch'amtayksnati, jan ukasti, uñjksnas janis uñjkañäni, Tatituw jiwasampïski, Tatituw yanapaskstani, Tatituw, ukatpï Pabloruxa nukapxarakïna, ukat Pablox wali qarjata, ukata jupaxa pampan uñt'at jikxataskarakïna. Arumäxänwa, aka Silasampi jupanakax sartapxäna, uka cárcel tuqina, jupanakax llawantarakïna, ukat jupaxa, q'ala nuwjatapuniw uka tuqina, q'ala janchipaxa k'upjataw jikxatasirakïna. Ukat jupax janiw kunasiskänti, ukat jupaxa. Ukat Pabloxa Tatituru sarakïna, aka arunaka jiwasan utji sasina. Ukat jupaxa katuqarakïna, aka wal jupaxa Tatituru yupaychaskäna. Kunawsatixa aka kamachinak sum uñt'i ukhaxa, wali ukat jiwasaxa kunayman tuqit jiwasaxa katuqarñasaraki. Ukat jichhürunakanxa walja iglesianakanpi aka jilanakax sasipkarakix juchararätan sasina. Jawatirinaka uka pachparakiw yatichapxaraki ukhama. Maynixa arrepentisiñapaw sasina, jupaxa juchanakapat arsusiñapaw sasina. Ukatxa, khititixa Tatitun chiqpach siervopax janiw ukhama yatichkarakiti, Jesucriston cruzapaxa, janis sirkaspa ukhamakpi, janis kuntakis sirkaspa ukham parlapxaraki. Jesucristoxa jiwasan juchanakas laykuxay jiwchixa. Kunakasta juchararaskpasa. Ukat Tatitun cruzapaxa, ukata khititixa aka Tatitun arunakapa, ukat jiwasaxa juchat apaqataxtanwa sapï saraki, ukat jichhürunakanxa walja iglesianakanwa jupanakaxa sapxaraki, walja iglesianakan jupanakax sapxaraki juchararätan sasina. Qhanxa Jesucristoxa sarakchixa. Jiwasan juchanakasatxa perdonuxtux. Ukat aka arunakax kamsas saraki. Taqi jaqinakaw, taqi juchararapta, ukat, ukata ina maya jumanakaxa ina ch'usata katuqapta. Jesucristo tuqiw jumanakaxa qhispiyatäxapta sasina. Khitis uk sarakixa, taqi jaqinakapï. Ukham yatichapsmax kunjamat jan yatiptaspi. Taqi jucha lurapta laykusti, Diosampixa janiw katuqatäpkatat sasina. Ukampis Diosaxa jupa jach'a munasiñapanxa ina ch'usatakwa katuqistu, Jesucristo tuqwa jiwasarux qhispiyarakistu sasina. Wali qhanapuniw akan qillqt'ataski arunakapaxa. Ukat waljaniw sapxaraki, juchararätan sasipkaraki. Uka, aka arunaka jucha, ukak jupanakax uñaxtapxi. Ukat jupanakarxa juchararätan sasin ukakwa sapxaraki. Taqi jumanakax juchararapta sasina. Ukham inas qalltsi qalltana. Kunasa akanxa uñjasiraki. Ina ch'usatakwa katuqistu, Jesucristo tuqwa jiwasarux qhispiyarakistu sarakiwa. Ukaw taqi jiwasaxa iyawsapxam sanis, iyawsapxam. Maynitixa iyawsäwimpi katuqi ukhaxa, ukan, uka jaqin chuymapaxa mayachasipï Tatitun chuymapampi. Uka pachparakiw jilanaka nayaxa Jesucriston wilapa tuqiw naxa qhispiyaw katuqaraktha. Naxa 19 maranïkayat ukhapï nayaxa qhispiyaw katuqaraktxa. Ukata mä jan walt'äwiw utjarakïna iglesiax tuqin. Awatiris juchararät saraki, ancianos juchararät saraki, diáconos juchararät saraki, taqi jupanakaw juchararät sapxaraki. Ukat uka ratu maynipï utjarakïna, ukat jupaxa, jumaxa luqhipachätaw sasinpï sapxarakitun. Kunat jumax qhispiyatät sas parlta sapï sapxarakitun. Ukata nayaru uka iglesiata apsuñ munapxituna. Ukata mä importantepï uñsuraki uka tuqina. Kunjams jiwasaru irparakstu Tatituru, Tatit tuqir jiwasaru uñtaraktu. Aka apóstol Pablox ukpï lurarakïna. Kunawsatix jupaxa qhanañchäna aka arunak ukhaxa. Jupax aka warmitxa supay apskän ukhaxa, mä warmit supay apsun. Ukhaxa, supayaxa, Pablonxa, ukata, jupaxa, aka jaqixa, jichhaxa, jupa jichhaxa, ukata cárcel tuqiru jupax apantapxarakïna. Jupatixa uka tuqin jikxatasin ukhaxa, wali aka Pablona qhanañchäwipaxa, ukat uka warmixa, jupaxa qhanañchan arunak, ujup kunastix supay apsxäna uka warmitkuxa, uka warmin dueñopapi, jupax janiw qullqi katuqañ purirxänti uka warmi tuqix, jan ukasti supayaw mistxarakïna. Ukata, aka qhatu tuqin jupanakax, ukata Pablox mä luqhiw sapxarakïna. Ukat juparuxa nuwjapxäna. Ukata cárcel tuqirus uskuntapxarakïna. Ukat wali importante aka tuqin mistsuraki. Taytun arunakap qhanañchasina, jupar katjapxäna. Ukat jupaxa cárcel tuqiru apantapxarakïna. Ukan jupaxa, jani jupaxa Taytun irnaqiripxapxän, irnaqiripxaspati sasina. Ukat kunastixa Taytun arunakap qhanañchapkta ukaxa, uka jumanakax jani iglesian arunak paliñatapktati, ukat jichhan tiemponakax kunastixa Taytun arunakap qhanañchaspa cárcel tuqin, jani ukhamäkiti jichhaxa, ni ukhamäkiti. Ukatxa, kunawsatixa uka jan walt'äwi purikuxa, supayapi ukhama, porque jiwasaxa ak Pablompi Silasampixa, ukat jupanakax arumaxa, arumatxa, ukata chika arum urasaxan, ukat jupanakaxa q'ala nuwjata uka tuqin jikxatasipxäna, ukatxa, kun supanaka sañanakapänxa, Silasampixa. Jichhaxa, akham jan waliru purtan jichhaxa, janiw kunäktans jiwasaxa, jiwasarux nuwjapxapunstusa sasina. Ukat Taytun arunakapa, ukat jiwasaxa, akatxa mistsuñasarakïchxa sasina. Ukat jichhaxa pata tuqir sarxasina, irnaqaw jikxatasina ukana, ukat janiw nayaxa Taytun arunakap qhanañchxäti sasina. Pablompi Silasan chuymapanxa ukhama walja kutipi ukham arxaypachän supayax. Pabloxa ukham nuwjatasinxa, ukat jupaxa ukhama t'aqhisiw katuqasinxa, jani ukat ukhamäkit, ukaw qalltaskäna. Ukaw qalltaski, wali aski katuqañataki. Kunastix jiwasaxa aka jan walt'äwinakar purtan ukaxa, ukata aka familia tuqinakansa jan walt'äwinakasa utji. Ukaxa akhakamaki sasina. Ukat supayaxa jan jumax saxam, ukat ukham, ukti apawachnax ukax supayax walpi k'uchisirakispaxa. Pabloxa ukata jupax q'ala nuwjata jikxatasin ukaxa, janiw jiwasaxa jichhax qhanañchañ purirxañänit sasina. Ukat Pablox sarakïna, jichhax jiwxakchixay sasina. Pablox janiw ukham jikxataskänti. Ukat jupaxa wali Tatituru yupaychañ qalltarakïna. Ukata jupaxa q'ala tukjañatak, supayar tukjañatakipi jupaxa. Pablompi Silasampix jupanakax Tatituru yuspagarapxäna, ukaxa aka jan wali jaqinaka ist'apxarakïna, ukatpi, ukat aka uraqixa unxtarakïna, q'al ukata punkunakas ist'arisirakïna, ukhama, ukana. Uka q'alpacha aka ch'amakt'arakïna uka tuqina. Ukata uka cárcel uñjirixa, jupaxa sartasina, uka q'ala, uka punkunakax ist'arata uñjasinxa, ukat kunastix aka punkunakax ist'arasixa, ukat jupaxa ikiskänwa. Janiw ukat jupax yatkänti khitin ist'aratsa, jichhaxa jiwatäxtwa sasina. Ukham jupax sarakïna. Ukat jupax jiwayasiñ munarakïna. Ukat Pablox sarakïna, jumaxa suyt'am sapï sarakïna. Taqi akankasipkta sasin, jan jumax kun jan wals lurasimti sapï sarakïnaxa. Ukat aka cárcel uñjirixa. Ukat jupax jutasinxa, aka qhanampi jutasinxa, janiw maynisa mistkataynti, taqi ukankaskarakïna. Janiw jupaxa uka ratuxa amuyt'añ purirkänti. Taqi jupanakax jan wali jaqinakax jaltañanakapana. Ukat taqi uka tuqin jikxataskarakïna. Ukat aka cárcel uñjirux Pablox sarakïna: Kunsa wiñay jakañañatak kun lurañaxasin. Ukat jumax Tatituru iyawsamt ukat juma taqi utankirinakamas qhispiyatarakïni sapï sarakixa. Uka supayasa, supayarus arksurakïna, cárcel tuqirus mantarakïna. Juparux nuwjapxarakïna. Janiw ukharuk tukuskänti. Ukat kunastix Pablox Tatitur yupaychkäna ukaxa. Aka cárcel uñjiris qhispiyañ katuqarakïna. Ukatak taqi jupaxa taqi, jupanakaxa taqiw mantäna jucharara, ukat taqiw qhispiyata uka tuqit mistxapxarakïna. Ukat aka cárcel uñjirix sarakïna. Ukat jichhaxa taqi jan wali jaqinakaw utjarak katuqina. Khititix akar mantanki qalltanxa, aka 50 ukakamxa taqi ukatxa, ukat jumaxa taqi aka jumaxa aka arunak qhanañchañ qalltarakïna. Taqi jupanakax ukat amisupkañ ukat jupanakaxa juchararaw mantapxän ukat mistxapxäna, qhispiyataw mistsunxapxarakïna. Ukat Pablox sarakïna. Ukat cárcel tuqit mistsusinxa. Ukat jiwasanakaxa, kunastix jaqinakax jiwasar kuns arxaysta ukaxa, jan walis purinispa ukhama. Ukat Jesucristoxa jiwasampïskaraki. Janiw khitis jiwasaruxa saykatkstaspati. Chiqpachansa nayaxa. Janiw naxa mä pastor normaljamäkti. Aka cristiano ukhamxa, arknaqäwinaka purinki, ukhamanaka purin qhispiyäxunakat parlasinxa. Ukata jan walt'äwinak t'aqhisinakasa ukhama purinirakipï. Ukata janiw nanxa kuna t'aqhisis utjkarakita. Nayaxa mä sextakirist ukhamakpï uñch'ukipxi. Ukat supayaxa janiw nayaru ancha ataquituti. Ukata wali aski, uka aka arunakapanxa, aka apóstol Pabloxa, aka jan walt'äwinakaxa, ukatxa tuktixan, taqi aka carcelankirinakapï qhispiyaw katuqapxarakitayna. Ukat kunastixa juch lurasin cárcel tuqir sarin jupanakaxa qhispiyataw mistsunxapxarakïna alwatpacha. Ukax janit wali askïki, max kawkhat suta sasina, cárcel tuqiruw sarta sasina. Kuna cárcelar sarta, uka cárcel kuthumax qhispiyataxpachataw sasina. Claro, ukax ukhampunïskiw sapï sarakïna. Juchararaw mantan ukatxa qhispiyataw mistsunxtan sasina. Ukat jiwasan jakäwisanxa ukham jan walt'äwinak ukat jaqixa ukata akaxa sarantaskakipï. Nayax uka pachparaki kunastixa qhanañchtha aka arunak ukhaxa. Nayax jan walt'äwinakaxa utjapunipï. Ukatxa chiqpachansa aka jan walt'äwiskpasa sasina, jan walt'äwiskpasa sasina. Ukat jiwasampïski, Tatituxa jiwasampipuniw jikxataskaraki. Tatituxa, Tatitutix jan uk lukaspa kunjamsa maynixa qhispiyaw katuqaspa, uka cárcel tuqinkirinakax kunjams qhispiyaw katuqaspa. Taqi jupanakaw qhispiyañ katuqapxaraki. Juchararamanti ukata q'umaki uka tuqit mistsunxapxaraki, ukaw cárcel tuqinx utjarakïna. Aka uraqinxa, ukat jumanix qhanañchañapa, ukata qhispiyañ katuqapxaraki, ukata ukapï wali askiraki. Aka, kunastix jupaxa presidentenaka, ukata wali turkakipäwinakaw utjarakïna. Jichha alwaxa, jupax uñacht'ayarakitupi, kunanak lurañanakxan ukanaka uñacht'ayarakitu. Ukat nayaruxa, jichhun uka tuqi, mä campaña tuqir, ukata jutir semanaxa, uka tukuyxarakïna. Ukatxa, mä campaña ukata jan sayt'asapï sarantaskarakiya. Ukat Inchon tuqiru mä campaña lurasirakini. Ukatxa, Canam tuqin uka pachparakiw apasirakini. Ukatxa, ukhama markat marka sarañaxa, ukhama mä qillqt'ataw utjaraki. Ukat wali k'uchik jikxatsiraktan, yuspagararaktan. Ukata aka uraqinxa jichhürunakan jiwasan aka arunakasxa, ukax jiwasan akapuniw chiqax sapxarakipï. Aka julio phaxsin mä campamento utjaraki, ukat jichhatpachpï, ukata aka campamento tuqiru jutapxarakini. Ukata aka pastor Minchul jupaxa ukanakaw wakichaskaraki, Pusan tuqins uka pachparaki. Uka jasakpï parlaraki. Aka uraqinxa wali qullqini jaqix utjaraki, jan qullqin jaqis uka pachparaki. Ukata ukhama, ukhamapï jikxatasiraki. Taqi kuna aka uraqin utjki kunakaxa, jaqinakampi iyawsapki, Tatituru jan iyawsapki jupanakas uka pachparaki. Ukat maynixa, jupaxa jan wali uñjataspa, uka Tatitun arunakap qhanañchkasina. Uka ratuxa, ukkhapï Tatituna irnaqawaypaxa uñsuraki, ukat jumanakan ukaxa uñacht'ayasiraki. Tatitu wali ch'amani supayatsipansa, Tatitu wali, wali jach'a supayatsipansa. Kunastix jiwasaxa qhanañchtan aka arunakaptxa, ukkhax urasaxa jiwayatapi jikxatsiraki. Uka ni cárcel tuqiru sarapkiti. Ukatxa, ukata jiwas jikxatsiraktan, ukat kuns jikxataraktan. Qhispiyaw katuqapxaraki, ukata mä pachat mistsusinxa, ukat jupanakax sarantasipkakiraki. Taqi jiwasanakaxa, kunastix sartan, arknaqatatan, ukkhax aka arunak qhanañchasinxa, kunastix sutichjapkta ukaxa, jan jumanakax uk uñjapxamti. Uka yaqhipanakax sap uñjapxipï. Maynitixa aka uraqina, kunanstixa sutichjapxi ukaxa, sutichjasi jikxatasi ukax jan walpï uñjasiraki. Ukat kunanstix juparu sutichjapxi ukaxa, ukata jupaxa janiw manqhkam mantkiti. Ukata aka arunakaxa sapürunjamaw aka wali askit qhanañchasiskaraki. Kunanstixa aka arunaka qhanañchtan, ukat nax mä urupï lup'iraktxa. Aka sur del Pacífico tuqinxa, kunakast jaqis jakispa, kuns manq'apxaspa, kunjam sakapxaspa sasina. Ukpï nax lup'iraktxa. Ukata misioneronakaxa, jupanakax taqpï aka arunak qhanañchasipkarakïna. Chiqpachansa, ukapï wali aski jupanakaxa aka arunak qhanañchasiski ukaxa. Ukata Tatituru yupaychañäni sasina. Chiqpachansa jupanakaxa, kunastix qhispiyaw katuqapxi ukaxa, ukat jupanakaxa maysaru turkakipstapxi, uk uñjasinx wali k'uchiw jikxatsiraktan. Corea markar jutatakixa, jupanakaxa wali askinakapkaspas ukhamaraki. Ukat misioneronakax sarasinxa, kuna markarus purisinxa, jupanakaxa qhanañchapxaraki, ukata wali aski uka tuqina uñjasiraki. Kunawsatixa, Tatituxa aka khitirus uñjaspa ukxa. Aka jaqinakaxa, Ukata jaqixa arknaqataski, winixa taytun arkap qhanañchasi. Ukata, ¿janit jupanakax uñjapkaspa? Ukapi wali askixa. Kunapsastixa jiwasaxa uñjtan, uka janiw jan walir tukuykiti, jan ukasti wali yuspagarasaw tukuyaraki. Supayaxa asxarañpi churarakstuxa, jiwasan chuymasaru uskurakstu jan walt'äwinaksa. Ukat Tatituxa jiwas tuqipi kusisirakixa, taytun arunakap qhanañchas qalltanxa t'aqhisiñjamapi, ukatxa Tatitumpixa aka arunakax qhanañchasispapi muntpacharu. Ukata kunatixa India markar sarkayät ukkhaxa, mä iglesia tuqiru 20000 jaqinakaw uka tuqin tantachipxäna. Ukata mä tuqiru sararaktan uka tuqina, mä tantacha 100.000 jaqinakaw tantachatäpxarakïna uka tuqina. Aka 100.000 uka taqi, uka tuqinxa janiw maynixa ijaskaspat India tuqinxa, ni ukhamäkänti. Kunjams ukhama jupanakax uskupxatayna, ukat jupanakaxa arunakap uñjayataki. Khitinakas katuqapta qhispiyäwi, taqi jupanakaw qawqha jaqis jupanakax katuqapxäna. Sapüru naxa uka tuqir sarañ munarakiyäta, Tatit nayraqatana. Nayaxa wali yuspagarata jikxatasirakiyäta. Jupanakax aka arunak ist'asinxa, wali jupanakaxa chuyms ch'allxtayasipxarakïna. Chiqpachansa, janiw Corea marka jutañ munxayäti. Janiw kunasa, nayas janis kuttankä Corea markaru. Janiw nayar khitisa uka tuqin quedasim jiskitut ukat nax kut'anxarakta. Ukat walja tuqinakan ukhama. Ukham utjaskaraki aka arunakaxa ist'asinxa. Aka electricidad tuqinxa ukata India tuqinxa ukham lurapxarakïna. Chiqpachans nayaxa ukaruxa nax walpi uka tuqin qhispiyaw katuqasin jupanakax wali k'uchik jikxatsipxarakïna. Chiqpachansa aka wali askipi. Ukat kunastix maynix awatirixi ukhaxa, janiw jupanakaxa, janiw yaqha irnaqäwix utjaspati. Ukata walja jaqinakax jupanakaxa qhispiyaw katuqapxaraki. Ukat Tatitux jiwasaru imasarakstu ukata thakinaksa jist'araraki, ukat munasiñapsa churarakstu jiwasanakaru. Ukata jaqixa akan jakkasinxa, kunasa wali aski k'uchisiñapa utpacha aka uraqina. Aka iglesia tuqir jutasina, qhispiyaw katuqasina. Ukata kunasa jutir chiqtäwixa, yaqha jaqinakaru, yaqha jaqinakaru qhanañchaña aka arunaka. Janis sum uñt'apkam aka arunaka. Wali suma ukata jiwasan juchanakasaxa ni utjit sasina ukhama, ukham qhanañchasina. Ukat ichaxa, ukat kunastix maynix jist'ari lakanakapa, akham jiwasanakaxa, akham qillqt'ataw sasina. Ukham maynixa qhispiyaw katuqi sasina. Ukat supayaxa sipi, jani jumax uk luramti, ukaxa p'iqi usu sasina. Jani ukaxa, mä p'inqa ukax jan jumax ukham arunak qhanañchamti, ukhampi supayax arxayarakix mayniru. Janiw ukhamäkiti, aka qhispiyaw arunakxat parlasi, nax kunti katuqta aka qhispiyawxa, nax janiw amukïkiristi, nayax qhispiyaw katuqis. Jan ukasti, aka arunak qhanañchañaxawa. Ukat ichhaxarax alwata maynixa testificun ukaxa, uk ist'asinxa, kunjams maynixa qhispiyaw katuqatayna uk ist'asinxa. Tatitun wilap tuqiw juchanakaxax q'umachataxi. Jumanak tuqiw ya waljaniw katuqappacha qhispiyäwi. Qalltanxa Mayni panini tunkanïspa ukhama mä marana. Ukat ukanakaxa 1100, 1000 jaqinakaw katuqapxani qhispiyawi. Nayaxa wali campañanak lurarakta. 100.000 uka jaqinakaw jupanakaxa katuqapxi qhispiyawi. Walja campañanak lurasinxa. Janiw nayaxa sum jakt'añs purkarakti, qawqhani katuqapchi, ukat aka arunaka uñjatasinxa. Aka Pabloxa kunjam qhanañchäna, jupaxa aka arunak qhanañchasa, ukat jupaxa, ukata qullan ajayuxa, jumax jan akham luramtasina. Ukat jupaxa aka Pabloxa, janiw jupaxa arsuñ kamsañs purxanti, ukat jupaxa qhanañcharakïna, cárcel tuqir sarasina. Ukat kunjams maynixa aka Roma markaru mantäna aka arunakax ukxa. Ukat Pabloxa romanos ukanxa uñjtan ukanxa kunjam sarakïna. Ukat Pablox kamsas sarakïna. Nayaxa Taytun arunakap qhanañchañ, jumanaka Roma markan ukham qalltarakïna. Pablox janiw Roma marka chiq sarkänti. Jan ukasti mä jan wali jaqïkaspas ukham katjapxarakïna. Uka Cesarea chikaw sararakïna, uka tuqina, ukat jupaxa ukham mantarakïna. Mä taripaw tuqir katjatarakïna. Ukata Roma markana Pabloxa uka tuqiru Taytun arunakapax purarakïna. Aka walja jaqinakapï uka tuqin katuqapxarakïna qhispiyawi. Ukat kunatix jiwasaxa mä jach'a utans qhanañtkañäni uka tuqina aka arunakxa. Qawqhapachasa, qawqha jaqis. Mä 3 millones uka jaqinakapï katuqañaparakïna qhispiyawi. Ukata jiwasaru qhispiyxistu Tatitu. Jan ukasti jumaxa qhanañchañamakiw aka arunaka. Ukata familianakaparu, uka uñt'atanakaru, amigonakamaru, ukhama, ukat Tatituxa qhan irnaqaski jiwasanak, ukhumanakax uñjapxarakisma. Jiwasa kunasti qhanañchaskayäta aka arunak ukhaxa, uka kunjams Tatitux irnaqi ukanaksa. Aka kaptu, uka tuqinxa wali manq'ata awtjaninak pasarakiyätin, jan walt'äwinakas utjarakïnwa. Mä uruxa Taytun arunakapa qhanañchasin aka qhatu tuqina. Ukata mä nayaxa chhuxutpi purirakitun aka ch'umi taypi sarasinxa. Ukat uka thakinxa nayaxa ukhana chhuxura sasin ukhitaru mantarakiyäta. Ukata, ukatpi uka tuqin frambuesa sata kumuxsa achunakaxa uka tuqir khitira yapuchpacha sasina. Frambuesa sata uka muxsa achunakaxa Tatitu ukharu jan khitisa uñjañapataki. Ukatna uka tuqi paskayät ukatxa, ukat Tatitux nayaru uka Tatituru yuspagararakiyäta. Uka frambuesa muxsa achunakanax manq'arakiyäta. Uka manq'ayät uka, ukata uka tuqina. Ukata jilanaka sapxsma. Tatituxa nayaruxa, nayataki wakicharakitayna uka muxsa achunaka. Ukat nayarux ukapachparakipï chhuxutpayarakitux. Nayaxa mä juk'apach saraqasin, walja aka muxsa achunakaw uka tuqin utjarakitayna. Ukat naxa wali yuspagayäta Tatitu. Kunastix qalltan nayaxa wali manq'at awtjäwinak pasarakiyäta. Kunastix nax qhanañchayäta, ukat mä peluquería tuqiruw sarasina. Nax ñik'ut mururt'asirpï sararakiyätxa. Ukat kunastix aka ñik'ut mururasiñ tuqir sarasinxa, ukanpï nax uñkatasirakta ajanu. Nayax wali wali juch'u saqikixarakiyätwa. Ukat nayaxa aka arunak qhanañchasin utar purt'kut'asin, ukat mä qawqha arunak pasipan, ukax janiw kuna jan walt'äwikänsa. Ukat aka arunak tuqi jakkasinxa nayaxa, ukata, kuna wali aski yanak Tatitux wakicharakïna. Uka kunastixa aka presidente Paraguay uka tuqitxa jupax qhispiya katuqarakïna. Ukat mä embajador Paraguay utjarakïna, ukat jupax na thaqhiri jutarakitayna. Ukat jupax sarakitu, awatiri, nayaxa mä jilaxäkasmas ukham nax jumar katuqañ munsma sapï sarakituna. Janiw nayaxa, janiw sañ purirkarakiyäti, ukat nirakiw qullqs gastaskarakiyäti. Uka ratut jupaxa jilat sas nayar sarakitu, mä uruxa. Ukat uka embajadorupi nayar mä urux thaqharakitayna. Mä jan walt'äwiw utjitu sasina. Kunasa sapï saraktxa. Uka, aka presidente uka tuqiru. Ukat jupax kamsas sarakitu. Aka embajador, jupaxa, embajadorjamaxa, ukat jupaxa, ukpa markar jutasinxa, ukat jupaxa aka embajador jupax jan utkaspkhaxa, jupax mä ministro kaspas ukhama, presidentetixa, jupatixa uñt'aspkhaxa, ukat aka presidentix jutasinxa, jupaxa, ukat jupax wali llakt'at uka tuqin jikxatasirakïna. Ukat nayaru llakt'at sikt'arakituna. Ukata jumaxa aka mä coro, aka coro jumax khithanitasmati aka presidenteru jupaxa wali gustaraki sasina. Ukat Shamshi tuqin apasiñaparakïna mä campaña. Ukata jupaxa mä qawqhani agllt'asina ukhama khitharakiyätan. Ukata 7 alwarsatwa jiwasax qalltarakiyätan. Ukata naya uka tuqir purisinxa embajador jupaxa, nayaxa 90 uka pisur makhatam sapï jupax sarakituna. Ukat uka embajador uka tuqinxa, aka ministro phisqa jaqinaka uka tuqinkasipkarakitayna. Ukata aka presidentempi jikisisinxa. Ukat jupaxa niw kuna kamsañsa purirkarakiyäti uka tuqina. Nayraqatpacha nayaxa uka presidentempi jikisirakiyäta. Ukat nayaxa, ukat jumax chhax parlamsis. Ayway tuqit jumax arxayam sapï sarakïna, ukat jumaxa, kunam, ukat nayaxa juparu arxayarakiyäta. Ukat juparu mä libro churarakta, kunjams jupaxa qhispiyaw katuqaspa ukxata. Ukatxa, ukat campaña jutasinxa. Ukat jupaxa uka tuqir kutxarakïna. Ukat aka secretarioxa, jupaxa aka libro apanim, ukat aka secretarioxa armasitaynapi, ukat esposapa jupaxa Paraguay tuqi jupaxa purirakitayna. Aka presidentex uka libro ullart'asin jupaxa nayaru jawst'arakitayna. Ukata febrero phaxsin uka ratux janiti jutkiristha sapï saraktxa. Ukat jani istkiristha, janiw nax puerktasa, janipï istkirti. Ukat febrero phaxsinpi nax sararaktxa uka tuqiru. Ukatpï maynixa janiw kunjam uñjkaspati kunjamtix aeropuerto tuqir purisinxa. Ukat jaqix jutarakitaynapi aka presidente tuqitxa jupanakaxa, ukat nayan nayraqata mistuñaxataki, ukat jupanakaxa taqi kunjamtix puriñaxa ukanak jupax lurapxarakitayna. Ukat nayaxa Aka presidenten jawst'ata nayaxa jikxatsiraktha. Aka 24 pachpachaw jupanakaxa uñjapxarakituna. Ukatan, uka pachparaki nayat apapxarakitayna. Janira jikiskasin ukata juparuxa, aka secretarionakar jawsasinxa. Ukat sikt'araktha, kuna horas jupaxa, qawqha pachanaks juparuxa, ukat jupanakaxa 40 k'atanakaw parlasma sapï sarakitu. Uka 40 k'atanakanxa, kunjams nayax uka parlasin. Ukat coro aparaki, jupanakaxa q'uchupxani sasina. Uka 10, ukat jupanakaxa, ukham jupampi pachanaka calcult'asin, mä ukhama 20 k'atanakakiw utjaspa sasina. Ukat aka coro jupanakaruxa, kunapstixa aka presidente, kunas sikt'apxat jumanakaxa, jani yaqha jumanakaxa parlapxatat sasina. Jani jumanakit jan ist'apxatat ni nax apxapxamat sasina. Ukat jupanakax kunjamti jiskt ukham jupanakax lurapxarakina. Ukat naxa aka arunaka 25 k'atanakakiw nax Taytun arunakap qhanañcharakta uka tuqina. Ukata aka watiri Paraguay markan uka watirinxa, jupaxa jisk'atpacha uka tuqina jilarakina. Ukat kunapstix nayaxa uka tuqir sarasinxa, ukat jupaxa jichhürkama aka arunakax turkakipaskaraki. Ukat jupaxa qhispiyaw katuqarakina uka presidente. Ukat jupaxa wali wilarirakina, ukatxa na amparata katxapisina, ukat qhipa maratxa, sapa marapi uka tuqiru jikisiri sararaktxa. Ukat kunapstix nayaxa sart qhipanxa, jupaxa wali usut jikxatasxarakina, ni jupax qullañ puyripkarakïnti, mä qullañ utan jupax jikxatasxarakina. Ukat jupaxa kayumpi mantarakina, janiw jupax parlañch purxänti, janiw sarnaqañch purxaraki, kimsa kutiw jupaxa aka qullirinakampixa ukata mä qulliripi jupax kamsas sarakina. Ichaxa janiw presidenteru qullañ puyrktan sasina. Ichaxa kunapstix jawatirix purinki, aka tuqir purinki, ukat jupaxa kayupampi mantaskän, ichaxa janiw sarnaqañ puyrxiti sasina. Ukat ichaxa jiwasan aka, jiwasatixa akhamaki qullaskañän ukax presidentex jiwxaspaw sasina. Ukat presidente jupaxa, jiwasaxa akhamak qullasktan, ukhamak jupax sarakina sasin, mä qullirix sarakitayna. Ukat taqiniw sustjasisina jupanakax kuns lurañanchax sasina. Ukat ichaxa yaqha kasta qullarakiñäni sasina. Ukat jupax jutasina, wasitata ichaxa qullañ qalltañäni sasina. Ukat jupanak juparu, uka wasitata qalltapxän. Ukata mä usu katjapxarakina, jupanakaxa, ukat jupax parlañ qalltxäna. Ukat uka senador jupax sarasina, ukat jupaxa, ukata jupaxa jakata jakas, jakipan aka tuqir mantani sasin sarakina. Ukhampi, ukham Taytun arunakap qhanañcharakispana, aka presidenteru qhanañchasina. Ukat Tatituxa ukhamar jiwasanakaruxa, jiwasax Taytun arunakapa qhanañchañataki, thakinaksa jist'araraki. Kunjam jaqimpi sikisiskpan. Jiwasatix chiqpachan katuqtan qhispiyäw Jesucriston wilap tuqixa, aka apóstol Pablo qhanañchaskäna, ukax jupaxa, cárcel tuqin jupaxa. Ukat jupaxa, Ukana, aka Filipos uka tuqina, ukham jikxatasirakïna. Uka pachparakiw aka arunakapan qillqtataski jiwasanak tuqxa, kunastix katuqtan qhispiya ukaxa, qhanañchañasaraki Tatitun arunakapa. Taqi nanaka aka arunakapxa. Jan jumanakasax jupamp qhispiyatat sasina. Jan ukasti kunjam sumanakax katuqapta qhispiyaxa, ukham jumanakaxa qhanañchapxam. Ukata, jan ukasti jumanakax sañaki. Jumanakaxa churañanakamarakiw aka jakkiri arunaka. Uka janiw nayax kuna jan wal, kuna asks lurkarakti. Jan ukasti aka arunaka qhanañchañat lup'isinxa, Tatituxa uka pachparakiw jiwasanakataki jist'araskaraki punkunaksa. Chiqpachansa, mä jaqi nayjamaruxa, kunjamtix jupax munki ukham irnaqaraki. Ukapï wali askirakixa. Kunat jumanakaxa sarapxäta wali aski yatiqañ utaru. Ukaxa, aka yatiqañ misionero ukaxa, ukapï aka chiqpachansa jiwasaxa mä jaqiru qhispitan ukaxa, janiw taqi jupanakax jutañapakit seminario, jupanakax jan yatiqapki, jani sutapkpan seminario tuqir, jan ukasti jumanakaxa uñt'apxasmaw, kunjamakiti katuqañax ukhama. Ichaxa jakkasinxa. Ukata aka uraqinkasina, jumanakaxa jakasina, jakapxam. Jumantixa Tatitun arunakap qhanañchas jakapxät ukaxa. Tatitun arunakap, Tatitun amparanakapaxa jumanak tuqix yaqha kast uñast'ayapxätam. Janiw nax kuna lurañs yatkarakiyät, jan ukasti aka arunakap qhanañcharakiyäta. Ukat Tatituxa nayaru, kunjam nayaxa qhispiya katuqañaxa, kunjams qhanañchañaxa aka arunaka ukham naru yaticharakitu. Kunastix naxa aka arunak qhanañchta ukaxa wali askipuniw nataki. Ukat maynixa wali askin jikxatsiraki. Nayrür pasinakax na Estados marka sarasinxa. Ukat nayaxa Hebreos tuqit nax aka Hebreos arunakat qhanañcharakta jupanakaru. Ukat awatirinaka jupanakaxa wali sustjasisinxa. Janiw nax sum suñt'kayäti aka arunakxa. Akham qhana uñt'asin aka arunakxa, ukata, ukat kunjam maynixa, ukata jaqiru ukham khitisina, ukat jumanakaxa qhanañchañama aka arunaka. Maynipani aka 1100 ukhama qhanañchasinxa, ukat jumanakaxa, jumanakax wali askin jakapxäta pastornakat sipansa. Kunanakatix paski aka tuqinxa, khitix aka demoniata warmis jumanakar molestapxäta. Aka supayar apsusinxa, uka supay apsusinxa ukata, Pabloxa, jupaxa cárcel tuqir sarañapana. Cárcel tuqir sarasinxa, ukat jupaxa aka cárcel uñjirinakas katuqapxän qhispiyäwi. Ukata, uka cárcel tuqir jupanakaxa qhispiyataw mistxapxarakïna. Ukat jiwasan iglesiasax jakaski. Kunatix maynix manti, ukat taqinipï qhispiyan katuqapxaraki. Uka tuqina kat maynixa ist'asina, ukat jiwasanakaxa, kunatix paski aka arunakapanxa. Uka Tatitun arunakapa jiwasanak tuqi ukham irnaqañ munaraki. Ukat jiwasaxa Tatitun arunakap qhanañchasinxa, janiw jiwasaxpa Pablorjama jiwasaruxa taripaw tuqi sapantapksuti. Jumanakatixa aka arunak tuq jakapxät ukax jumanakan jakawinakamaxa, ukat jumanakaxa kunjaman jikxatsipxan ukata, kunan waranqa tuqinaka jumanakar yanapt'apxätam. Ukat wal jaqinakapï jaltapxaraki aka arunak qhanañchañataki. Ukat jumanakan chuymanakamax turkakipañanakapa. Aka arunak tuqix jumanakax jakasinxa. Ukat jumanakax thaki sarasinxa, aka arunakan lup'isina, ukata jumanakaxa aka arunakan lup'iñanakamapi. Jan jumanakaxa aka mä caldur suskupxamti. Aka arunakaxa, aka jumanakan chuymanakamaruti phuqhantankuxa, janis awatiripxam, janis kuna qhanañchiripxatkuxa, jumanakaxa aka qhana arunakxa yatichapxapunitaw, ukat qhispiyaw katuqapxarakini. Uka wali k'uchisiñäni. Taqikunaw askir tukuraki. Ukat maynixa, maynisa waynarus tukuspa ukhamapi tukuraki maynixa. Ukata maynixa janq'u p'iqinixaspa ukaxa, janiw yaqha jan walt'äwix utjkiti. Ukat akhama wali aski ukhama uñjasinxa. Ukata akham campañanakas apasiskaraki. Taqi jiwasanakaxa aka arunaka qhanañchañäni. Chiqpachansa nayaxa aka arunaka, ukata nayaxa yatiqir kunjamti nayaxa qhispiyan katuqta, ukat nax wali k'uchiki jikxat sirakiyäta. Nayaxa 10 k'atanakaki jumaru arxayt'apxäma. Ukat jumanakaxa, ukata nayaxa, jumanakaxa janiw ukham naxa aka arunak qhanañcharakiyäta. Ukata khitinakatixa nayrïrïqatpacha jupanakax purinipxi, kunakasta aka awtunkasipkamsa, uka juma jak'ankaski kunakax jumanakaxa, nayaxa nayat arxayrismati sapisin. Ukata janiw k'umitätat sasina, ukat nayax jumaru sañ munsma. Ukat arxayaspa, kunjams jupaxa qhispiyaw katuqaspa uka. Ukat nax janiw juchanïxt sasin, ukat Tatitux nayampi iskapuni sasina. Ukata janiw naxa armasiñ puyrkti aka k'uchisiña. Ukhama maynix arxayaspa ukhaxa. Ukat mä juk'itampi jumaru arxayt'äm sasin. Kunjams jumax qhispiyaw katuqarakisma sasin. Jesucristo cruz tuqin ch'akkatat jikxatasina. Ukat jumaxa, ukhamti jiwasax yatichiñäni, ukat jumanak taypinxa, wali askinjam irnaqani. Ukat nayaxa, ukat jumanakax sustjasipxarakïta. Ukat nayaxa ukhama qhanañcharakta, ukat Tatitux nayaru yanapt'arakitani. Ukat jumanaka Tatitumpi, jumampix mayaki sayt'apxäta, jan walt'äwin, ukat jumanakaxa askiru puripxarakïta. Uka jilatanaka, aka Canaán kirinaka. Iglesia tuqir sapxan, walja jaqinaka jupanakax sasipkaraki, jupanakaxa juchararät sas sasipkaki. Jani aka qhispiyaw katuqasina, ofrendasipki, jupanakaxa ukana, diácono sikpas, taqi jupanakaxa ukhama khatatisakiw jiwapxaraki. Jichhürunakanxa mä visitapi purt'aniraki aka tuqiru. Ukat kunjamti nax qhispiyaw katuqta ukpi nax saraktxam. Uka phisqa pacha janira jiwañapkam ukhap jupaxa, aka presidentemp parlt'am sasa sapxarakituna. Kunawsti qhispiyaw katuqapxän ukaxa, kunawsti qhispiyaw katuqasinxa, jupaxa jiwxarakïna. Ukata, ukaxa amuyt'apxam wali askipunispaw, ukaxa janir phisqa pachanak faltkïpana ukhama qhispiyaw katuqaspa ukaxa, awatiri uksapar jupaxa awatirichxay. Jumanakaxa, uka pachparaki awatirinaka, irnaqiri, irnaqinaka. Awatirinaka jan awatiripkasma, ukat jumanakaxa aka arunak tuqi jakapxarakim. Ukata, ukax janiw ch'amäkiti, jan jumanakaxa lup'ipxamti, ukat jumanakaxa chuyma uskt'asina yatiqapxarakïta. Ukat jichhaxa qhanañchapxarakïta wali aski aka arunaka, ukata Taytur yuspagararakta. Ukaxa wali aski jumanakaru kusisiñ churapxarakïtam, yuspagara.